أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، kwezi watukufu, mafundi watru, wababa hatru, wadzadze hatru, wanashe hatru, wananya wandzani. Mnyezi Mungu nadjaanliye ko mahala nyi mliyo nganyina mwanono. Mnyezi Mungu yarehemu owafu wahatru wontsi pia, ro wafa hale, ro wafa nyumeni, ro waume, ro washe, ro wahuu, ro watiti. Allahumma amin. Hama de namna mzidjuwao, eze ntsurala nizo hudja, ifiwa ni mdzadze hatru, omdjini Mitsamihuli, zahe mdrumshe. Mnyezi Mungu ngudjo mrehemu, enge hakau unitaabisha na masakala na taabu, ntsodjeda zana be Mungu namrehemu, au mri ambe tsi haraka. Maha yanibakisha duniani pvanu, wallahi, ntsomba Mungu nipvitse harumwa unafiki. Ifo nambe za kweli, ya izo naenshi. Eke ntsuambe za kweli, mi tso santroma, sha ntsina weda na dofanya unafiki no pvama mndru wa handrabo, watukufu. Apvo nge mzidungu ya uka mdzadze hatru, he mdrumshe ikayao, haka mwade, hende Tanzania, hende yafanye traitement, Mnyezi Mungu hende hamtamaniho. Hafariki hadziho yahowa rakaniyo. Ila yapvira ila, apvo djana de raka utimizi ntswa shenda randzi yafariki. Mi tsido dunga ndraru, na mbili, na nne, na 40, na ntsanu, na izo mi tsido dunga izo. Hata mndru yalo na mwonge bidi yaombelwa dua, ngufo yaombelwa dua, hafu yaombelwa dua. Haina wakati mndru yalo na nafasi mndru utsombele mfu wahahe dua. Haizo, ngamtsotowa ushahidi yahe mbapvi naenshi, e mdzadze hangu woyi, au kahanandza, ndro, ndro, ndro. Mnyezi Mungu nadjaanliye ike makati yanu haisange harumwa e mafuko yahe mbepvo, daye no wafu wahatru wontsi pia. So, izo naziona, mwana dhahabu ngo bezo wambe izo kwele, mwana ila ndahu mshado. Mara zo mwana dhahabu da zo ushiza barba wikuta paru mwana. Mnyezi Mungu nadjaanliye ike nge harumwa e mafuko yahe mbepvo, ede mara ngondzo mme yani. Ba hakika, wallahi mbapvi naenshi, hanandza, owamona, wamdjuwao, wamba uka hakana roho ndjema, ndro, ndro, ndro. Atsanuri Ahmada Umuri. Ikayao ngamombo Mnyezi Mungu. Na hummeyani pvanyu ya uka riwombeze dua Mnyezi Mungu adjaanliye ike nge harumwa e mafuko yahe mbepvo, daye ne maisilamu wontsi pia, Allahumma amina. Mnyezi Mungu nadjaanliye ike ahundrana na wa kheri raha nawo yakanawo duniani, na malaho ya kheri raha nawo yakanawo duniani. Ike namna rasikitiha omlao hahe, ngaridjo ufurahi pvo ridjo wonana naye mbepvoni, Allahumma amin. وارحم جميع أمواتنا وأموات المسلمين. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وأدخلها دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها وزوجا خيرا من زوجها. اللهم إن كان محسنة فزد في إحسانها وإن كان مسيئة فتجاوز عن سيئاتها. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها واغفر لنا ولها. اللهم جازها بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم أدخلها الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب. اللهم نور قبرها وأنزل السكينة والبهجة والنور في قبرها، وأعط كتابها بيمينها ولا تعط كتابها بشمالها ولا من وراء ظهرها. اجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا تجعلها حفرة من حفر النار. اللهم أنزلها منزل الشهداء والصديقين وحسن أولئك رفيقا. Mnyezi Mungu nadjaanliye ze famiyi no wakaribu rihundrane na kheri baada ndo mswiba mdziro unu. Mnyezi Mungu nadjaanliye iko mahalani yaliyo yado hamba badi tsi homo hudja. Mnyezi Mungu yadjaanliye wakaribu wahundrane na uswibirifu, watsishiriki. Djeri furahi pvo ridjo wonana naye mbepvoni. Allahumma amin. Eze ndjema yazirenda, eniya ndjema yakanayo, owandru yawarenda zema, Mnyezi Mungu nadjaaliye yeke haisa nguziono harumwa emafuko yahe mbepvo na ndo kaburini yaliyo. Ndaye no wananya, ne maisilamu wontsi piya, no wababa hatru, wadzadze hatru, wadjomba hatru, na haina mndru ikayao, haritrendeya, نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعهم جميعا في جنته ودار إقامته ومستقر رحمته مع الصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. Iyo nde twalabu nimmeyawo ni ho utukufu wahanyu. Ba hakika, hanandza, tsika uona ye namna yaka upveza ye siha, ushindo ni yenda yule mba hindru hani djadjuha, hanifanyia mahaba, Mnyezi Mungu nandze zilipvwa ndjema, o mahalani yaliyo, ike ngone ze fadhila izo, no hatru wontsi piya. Udjo renda zema eka riziono ngaridjo uzamba. Udjo rirenda mbi eka ngarikozao sitso zamba. Wo ndo upande nakahandza nimwambiyeni, nimmeni ho utukufu wahanyu, ritsire ntsi ze dua zaho wafu wahatru. Usiku wa lelo, Amina Zuki wangu mwikoni uparwa Msa, yafariki. Mnyezi Mungu namrehemu, Mnyezi Mungu yamsamihi. Izo ndizo ndjo hamba. Mnyezi Mungu namrehemu, Mnyezi Mungu yamsamihi. Mnyezi Mungu namrehemu, Mnyezi Mungu yamsamihi. Namumtsashiye maghfira. Ezuki wangu yafariki usiku wa lelo harumwa mdji wa Ikoni. Kwezi watukufu, ngamdjuwao ya uka eze ndrongoo ngizo ndziro pvontsi dju. Eze ndrongoo ngizo ndziro pvontsi dju, tsipatsa chauffage ele gari. Ngammonao ele foto linu bo watukufu. E ngamrambuwao wandru wanu wararu wakamtsu warambuwa. Nampartage baba apvasa ngamwambo eza husu e dini ne dunia ne siasa, ba mdzadze hangu wo intsoka umwambiyani, mwombe ze dua, sha emba mwenshi na mwenshi, ndjadjo linda mndru yanambiye izo zanilazimu uhusu mndru yanandza duniani. Sha enga mrambuwao o wandru wanu wakamtsu warambuwa kwezi watukufu. Ngamrambuwao o wandru wanu wararu wakamtsu warambuwa. Namnifanyiye signe eka ngamrambuwao wanadamu wanu. O wandru wanu wararu wanu watukufu wa Mwali. Eshe isiwa sha Mwali, baada wanu mawatwaniya, wanu mashujaa, wanu wandru wazoweya ulasha halali, wazoweya usimbuha. Basi, wa Mwali ngwambao riremwa 3-0 ni Lukumani na Azali na Fatihu. Riuliliwa wanazidjana wararu, wendza zitswa, wastaarabu, wakahandze she isiwa sha Mwali, wakahandze ntsi ya Komori, wasimbushiya. Ewa mwando we ide Djaza, Mngu ngodjo mlipva heni yahahe. Ewa pvili we ide Abdou Naswiri yakauwaniliya owa Komori ne legashi ne ze ndrongoo za lazimu harumwa entsi ne tournante. Ewa raru we ide Akbar bo watukufu. O wandru wanu wararu Azali hawarihitswa. Oyi horalwa hitswa, Lukumani hapveze ha confisquer e telefoni yahahe. Oyi abaliwa hende hauliliwa ho ministre des finances, Abdou Naswiri, we ide yakana dossier yahusu legashi ne ze ndrongoo za lazimu ne ze tranku. Oyi Akbaru ikayao hafwariya uka ngamfo, ngamfo. Basi, e procureur Mndzuwani, e juge d'instruction Mndzuwani, Lukumani, ministre de l'Intérieur, ministre des Affaires étrangères, ngwao ma impliqué harumwa o mrala hitswa wahe mndru woyi hauka ngwadjuwao o bordel uliyo, na izo ressources za wandru karibu nao. Na mpartager direct inu, wandru wanu wadjuwe. Awenge, o wanazidjana wanu, o wandru wanu wararu wa Mwali, mengoni mwa ezitswa za Mwali, warendwa daka ndaka ni Azali ne famiyi yahahe, ezilera zinu, Azali hadjuha hende ngoendo na planeti. Pvanu ngapvo wandru wambao Azali ngoendo yatre courage Komori na wo hamwambia ni shanda pvya kanyinyi ama nganyina Alzheimer. Azali hamba ukana, eka Komori nguro da ena. Eka Komori nguro mpira. Da ena Maroc, hamba ngudjo tra Maroc courage. Anyu mshangaya. Eba nunga mfikiri zitwabia ola zirenda, ola mfikiri ka ola ngudjuwa za Mkomori, ola katsudjuwa za Mkomori, sha pvanu nyinyi tsudjuwa nyi mdale djepvanu. Ola kadja paro djuwa za Mkomori, bo wa Komori. Na mla mhwedi ngosi bwana kadja paro djuwa za Mkomori. Na mpartage direct inu, wadjuwe ya uka wa Mwali, ngwaona rage. Wa Mwali ngwaona rage. Hasibabu nde ze ndrongoo warendwazo. Hauka wa Mwali kwatsukubali ya uka Azali yatswende ndayo wauliliyo wana hayo haina usiku. Eka Wangazidja na Wandzuwani wo uliliwa, wo udjuwa wende wapiha, wamreme ya kotsi, wampuliya zigelegele, bahi tsi wa Mwali. Wa Mwali ngwaono hitswani ya uka wandru wanu wararu Azali warihitswa. Kapvatsi tamba mahakama yafanyiwa, yapvo nge lazimu yo wambe tsi djao. O wamezi wauliliwa wadjuwa ngwasaidiyao, no upvwa zigelegele, no pishia, eya wareleya hitswa. Woyi mwengoni mwa ze mbinga za lawa zibaki harumwa Komori, woyi nde yakana dossier yahusu le gashi ne kheri yo pvo ntsi dju Abdou Naswiri woyi. Hala madjilisini habaliwa hende, o finance hafanya mabala ngondo afanye hazi hende haralwa hitswa yapvo wamtsoze nguo waridi wamsidjini. Woyi baada ya saidiya Azali yahundra ze voti, Azali hapvwa Lukumani hende hamuwa hafu harenge telefoni ya iconfisqué ile ze ndrongoo za kambishi yapvo piya tsi djo dja. Woyi ha demandé ya uka ngamula wanife na mi ndjauwa mndru ya hafa ndjahibiya mndru ntsina ndrongoo mbi narenda, sha emnasusu wo hade hawatsuliya ze nguo wafikiya na wontsi piya wamwangamiza. E juge d'instruction Mndzuwani, e procureur Mndzuwani, Lukumani ngo pvo hari, Fatihu ngo pvo daye na Azali, ministre des Affaires étrangères, ngwavumbulao harumwa omralwa hitswa wahe emnaidjana woyi. Epvanu Mwali basi mdaza, almuradi mfanya résistance ya 48 heures, pvwatsina udemande mapesa, pvwatsina udemande ya ukana ngamdjoka ufinaliser, pvwatsina mbiya ndrongoo, sha baada ze ankili zahanyu no ubinadamu no ndrume zifanyishiha, mdubisa mmonese utukufu wahanyu, mtsikaze kifu baba nyi nde maimamu wahatru bo wa Mwali. Pvanu twamaya pvasa ngiyo nanyi bo wa Mwali, sha tsi Ngazidja na Ndzuwani ba wao. Mngu nge nao, Mngu ngudjo waauni, Mngu ngudjo wahauliya, warentso umezi no upvamu wo no uzulufu no twabiya walo nayo no unafiki. Kwezi watukufu, nganimwambiya wani pvanu ya ukana wandru watambihao wontsi piya. Wandru wadjuha piya ngwaendo Mwali, ayi ngwaendo Maroku, wende waone mpira. Haina mwanadamu mwendza akili, haina mwanadamu ulona she hitswa pvo mafuzi dju, woyo udjuwa ezilio prioritaire hosoni mwahe. Mimi, Fahari, eke ngapvo mapesa, yapvo yao yahusu o unono, mlomba hindru, madji, mwenje, msomo, izo nde zatrende harumwa mimi. Le dima no ulozi. Sha ndami. Sha ntsina urenga miliari nanike wandru, wende wandje maloteli na mavio na mipira, mpira, mpira, mpira. Nirentsi. Emane ma Brésilien, wavubwa ndeke ngwao wanono. Shenge zila zirewe na mapvinda na atamba na mwedesani. Nonga mwana toujours ngwa souffre yo. Brésil kwadja baki harumwa mpira wa harumwa dima na wandjia harumwa industrialisation na ndrongoo za muhimu. Farantsa, ay, Espagne wao ndo walo no mpira hakuwa apvasa, wo uka Italie. Ngamwona wa Italie namna walo maskini. Ukawishi Angleterre. Ngamwishiyao. Allemagne wao, wamdjoshiya Bayern Munich. Wishiye Borussia Dortmund. Sha pvo, wawisha wamfilisha nde économie, ndo msomo, nde industrie, na izo zontsi piya. Espagne ngwaona Real Madrid, ngwaona Barcelone, ngwaona ze ekipu izo, ngamwishiya wale sibela ho mpira sha izo ndrabo. Wao tsi matajiri rahana Farantsa hau Allemagne hau Angleterre. O mpira unu, unu kotsuheza, kotsusisa. Sha warenge ze mali, oliyo wangalia wandru waone mba indru wale, wandru wazihiriwa, wandru waenshi kibinadamu, warenge ze mali, wende ngwandru wazitafanye, entsi ketsina mwenje. E pvanu mtsu, Allah, hata Allah, itsi parisa mndru mtsudje lelo hamba bo Twaha. Hata zisima mtsudje ketsina madji. Hata zisima mtsudje kapvatsi madji. Bo Fahari. Mdjwa ezi kapvatsi madji, kapvatsi mwenje. Suudi Gula muharama, sena ya gari tsoka mbali, warenge ze mali basi watsambali, yani mndru atra wangu démissionner. Hari ngapvo mndru ndo Ahmed Ali Amiri, mwananyasi Mwali Amiri, hende hahimili Azali hata wa wandru wafupvi, wandru wangamia, apvaha ngwambo hari ngu démissionner, pvanu tsi ono Facebook wari wakazi wa andraru. Na kweli. Wandzi ha Ahmed Ali Amiri, hari 3 ans na, hari Abdallah Abdou Hassani Agwa. He wararu. Azali Assoumani. Bahi ngamwambiyoni pvanu bo wa Komori. Enyi mwamba ngamwandzo mdje mrume ntsi inu. E pvanu ngamwandzo mrume ntsi woko, mwibwiliya mndru ayirenge nguitowo duniani. Pvanu kweli opposition mdaza mwafili hana maele na mafeleke na maindri nyi madhwamana wa opposition. Ngamwona umwali baada wanu wandru waume. 48 heures wa paralysé ntsi. Ola ya paramba inu mbo puza mbo hayinu na mtsobe amna 2 millions basi izo 400. Izo ntsozo ziwa benge dakika nge tobani izi be Azali kujenda za. Ngena wale Amina eke mapesa eda Komori kaja timizi 400. Nge nduna le Amina. Apvo nge watukufu. Azali nda pvuwa wanambwa waye djambe, ni wende yaone mpira nende yaone ya Jazair. Mndru atsambe ngupashiye nde Farantsa. Ke ngwandzo yapashiye na Jair ke wa mezi da sinao. Izo ndizo wana mezi wa Azali yenda kantsi wambao. Ila kantsi kafanya ri conférence ya ukareni udjo pashiya na redjeyi. Mndru atsi yambe ngwandzo yende manga. Nge weyi mna risala mtiti na kaudjani mwambiyeni. Ola mwishiya ola yakaunirongoza djana hari Komori mahakama ngayo me maswafi, la duwani ngiyo ndje maswafi. Sha izo nandzo nimwambiyeni pvanu. Hayina mndru natsofanya zalingana naye. E utsudjuwa ukaibili yalemba hindru, yanuke ndro, yakena madji, yakena mwenje, yakena msomo, yakena unono. Ana tshwela afile no mpira basi, kele marongo ya duniani mdjibi ya mpira basi, yapvo izo zaha. Halafu yo koza, yo ulwawa, yo kamwade, yakeka hundru baindru, yakeka hundru baindru ya hala, wananya wafungwa, izo ketsi mwafilisha. Mimi eza nafilisha ndizo. Nde amani yahe ntsi, nde mbaindru wa hula, nde madji ya hunwa, ndo mwenje, ndo msomo, ndo unono, ndo mkondro wahe ntsi ya Komori. Izo nde zanafilisha mimi. Izo nde zanafilisha mimi. E mwanama hazonesa ndrondrondro yapvo djana. Mndru karadjali ya uka. Eba Mkomori, wallahi, mndru ufikiri Mkomori haumba adje afanye yada, na kudo zina basi. Mndru ngusomo hata, hakana zinu kwa zahe pia. Sha ngutsona kendja fanya yada pvanu ntsi mwanadamu. Utsodji. Irenda mamba indru tsona mana. Pvanu kweli mwanadamu Mkomori kufirikana pvanu mba indru djoko mrenda ukayi mwanadamu, ye mndru wa sheo, ye kayi roha Mnyezi Mngu. Ndeke ndo upa maele, wakopa mapesa. Nge yani, enge pvanu yo yanyu pvo mapesa. Enge yanu mapesa hanyu pvo. Sha yanu malene pvo kwata mdjo ulola ngamtsungo ufa maume mfwe zitswa mre mwaneze avese. Sha ngondo ukopo unu na unu na unu na unu basi wende utita djalina halafu djo udona ke kudja para tali dona baba diero uheza baya. Utafichwa. Idjala likiwa bayi mfu wangu bangu alafu kwa fumdu. Na nipara wandu ni watu msirini baba la ola kana anda kadjani para wangu mi ngamumpara. Yapvo koni ngamwandzo ike yapvo ngamfanya o dala ola wari mndru hafa. Dala ola mndru hafa ilo lodo upara wandru wada basi. Mtsika ugambi ya ndrabo na mafitsi marufu. Kari mfanya dala wende arenge wandru wafanya ada basi lima uduba ikangwa wafanya mpara. Ane mala hoya tuke shabidi rudo fanya tahalili. Eba ne tahalili ngamdo mari wandru mababa na wandru wada basi mwato msirini mwanike mapesa. Nganyama wandru walisao mali za mila nasi. D'ailleurs, mndru yafa. Pvanu eka unika wandru mapesa yede djuka umtro mbepvoni. Eka ndo unika mapesa na tsende tsikantsi ukaburi dju. Izo tsilo tsiko utra mndru mbepvoni bo. Sha pvo izo mdodo zamba kudjo ulawa. Au yambo atsidja. E tsika utra mbepvoni ndeke urenge mapesa ndo uniko wandru. E ola pvo akana mapesa. E hatowa. Zande nyika mtsulipviwa wandru hafe madeni rantsi. Sha kamtsuka mfanye pvapvo. Wallah. Kamtsulipve madeni yaho wafu. Ngamtsukwenda mwarenge mapesa motro wapvapva. Mnyezi Mngu ngudjo muzisane mapesa yanu mndru wo urenga mwaliko wandru. Hata makafiri, waelewa ya uka eka mndru hafu, wafanya perte humaine. Na materi, halatsa ze mali, halatsa mba hazi, halatsa mba zangu ya kaukanizo. Wele yabidi yanikwa mapesa. Mkomori katsukiri uyelewa ukana eka mndru hafiwa, wabidi yasaidiwa. Waka mdjomba, yalolo dahoni hunu. Haza wana watsanu tsawala. Emdjomba wa ihafu. Wana wala ilo, emdjomba wala de kaufanya hazi yende ye djaili bie wana wale collège. Ngapvo nyi wandru mo dahoni hula ngamdjo mwarenge mapesa, mwende mwanike wandru. Au ibidi mkentsi mdje mnikwe mapesa yao mrenge, mwende mwalipvie wana ulikoli watsidjoka mayatima wendza shonga. Ezo ndrongoo zinu Wakomori kwatsushindo elewa, waelezi wa hata sha mkuna ushiya fundi yasoma ya mbezi nuka zirandwa bo. Emndru mme mo dahoni hula yadoenda, efanya mba taxi. Yo mndru mnari yaliye djaili so wana wala bo masihu hafu. Nge pvanu ngamdjo mwarenge mapesa, mwende mwanike wandru wo mdjini. Oliyo uka wandru wo mdjini wabale mapesa djambere ngabudo rumia be mndru yadodja enda itsamba indru mwedja mwe ila hafu. Pvanu wandru watsorende hama djindru msiru, pvanu wandru kwatsu irongoza hata ileo. Wallah. Zabine tsa sa, wallah, tallah. Pvanu ngamnelewa au ni baheli chomba kali ni chane de nala ni mbacho paswa cho itswa. Mndru yafiwa, wode yabidi yanikiwa bo Wakomori, bo manotable. Washila ho wakati wa pvapva yaone miharuma wawese, pvanu ngwaendo warenge, emna riyali wahe mtsumba, yafuwa ne mdrume. Emzade ulo idani kweli pvahe mwendza shonga pvahe katsomba. Epvanu ngamdjo riyali yaho wana wa mwende mwa be, ngamwendo mwanike mwendza shonga u, wakana malene. Djuwa idani wa utubu weme ze daranja wizo mfira tsombe wakana malene bo. Na mumlipve kakoni nga manzi yafu. Shaira, chira, cheza. Na mrenge mapesa mba msiriri. Na mfanye kafe. Na mfanye chai. Na mfanye chao. Ngotsuona ndrongoo bo ko. Zinu kazidjaya pvanu bo. Hata makafiri. Arishirwani. Hata makafiri. Wallahi billahi. Okwadorenga mapesa oni kawa. Ola de abideni ulo na bairu ya mbeshe. Epvanu nyi wandzo wafu wahanyu, au pvanu nyi waenga. Mfu yo ulipviwa djene, wandru ishiyo wasuya ya utowa. Wandru fanye mirathi namna lazimu. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. Namnike mwanamme, eke ngwandzo yapve mwanamshe wahe piya. Sha mtsinike mwanamshe, mwanamme djwenda ke djambazi, hobe nyumba na zinu piya zahoyi. Hange mimi amnafanya. Uka pvandru, pvahe mwanamshe adja lolwa ni kulo shari. Fahavalu, lidja, nariuze inu, nariuze inu, wauze nyumba. Ele kulo shari lirenge dhahabu ne mbapvi za ndrongoo za kaula lende zalo. Ola mdrume katsina anduhuzo. Katsina iyo yalola. Iyo de miratha ya kina haramu iko ufanyishiha Komori. Sha eke mwanamme arenge e double, mwanamshe arenge ndzima. Apvo mwanamshe ngena inu, ngotsuka udja erwa ne mdrume hahe. E mwanamme, ngondo yanike mbapvi ye mdrumshe, e mbapvi ya sadu handuhuzo ishele, eke mdrumshe hafa weke adumiziwa, weke pvasidzaha. Ila de fasira pvala. Ila de fasira pvala. Mafundi wa Komori, kamuyeleze zahe mirathi, kamuyeleze zaho wafu, kamuyeleze zahe eze walima. Eka mpemba maele, mwamba inyi mndru yadja pvanu nale, ba walima, uwo mndru tsaha mamaskini, mndru tsaha mafukara, mndru tsaha walo karibu, mndru tsaha mahandicapé na wao wale, waombele ndo laho dua. Sharti dje pvala mdja mndru natsi zile ra zira ndaru, ridjanga rendo zatru. Apva sa de rifanyao walima, mkaze walima ndrabo, ba walima, eka iyo ngamfanyao he dini, apvo ngapvo namna Mtrume swallallahu alaihi wasallam yamba zifanyiwa. Tsidja ukwezi bo watukufu. Tsidja ukwezi bo watukufu. Apvo nge kamwambiyoni pvanu ishele kaitso katifu. Mndru yahafa uwo eka ndo fanya mashuhuli, ola isa hafu. Eke ngamina mwendja fanya mashuhuli, nge apvo ngamfo mwende mwarenge mali mdonika wandru waine udjo pvira mdjini karibu kaburi dju. Pvanu ngamwende mwahule Mnyezi Mngu, he mna riyali ya hanyu mdjakanika, aina pvwali pvuna rite 500, au wado enda ehila. Apvo basi namdo mwambe inu adja na mila. Namla muhe mwambe inu adja na mila, wado patsiwa pvahe ngulipvo, sha inu katsufanya dini. Ba dini, iyo mndru tsahe mahutadjifu. Na iyo, mndru fanye kenge na muo, eka uka masikini. Kudjenda hedji, kedjafanya nda, kapvatsi ya utsangi ya wadjafanya hedji. Shafu, na mpesi ba ngadziri bo msiri, msiri ripve hatsho, msiri ripve hatsho, ala tandja kiri kwa la simu ndaka uswali. Ala fare na msiriri, ala heri bo msiriri chao. Msiri, yale kafikira mna riyali, oh, Mnyezi Mngu, wanu wapve hama pesa msirini. Narenga mapesa yanu, apvo ngodjo na mbepvoni, ba yapve mapesa yanu msirini, unu chao. Izo ketsi pvahanu izo. Izo ketsi pvahanu. Ripve omsira zawiya nu wauri wapika dja wauri fanya chaina na mkata gulugulu na mfanya mikate hata. Yeketi ye bana. Ale na fara na mayatima djale mba maele ne batibe ya na tasheka fane fuwa wale mba maele yodesa. Tuko buku ke ziti bahanu. Ufiwa ni mdzadze ni mbaba, mwombele dua. Mnyezi Mungu na mrehemu, Mnyezi Mungu na mghufirili. Eka ufanya pvanu ko, heze rehema za bo Mnyezi Mungu nandze. Ke mdzadze hangu ke harumwa ze, mbaba hangu ke harumwa djau dja. Rena mtsindze mbe, yo kanzo mtsindze dja, ina usiku mina undili ya 500 na mtomone. Mina kufanya talili ya mlomba hangu, na mkwena mkwa mapesa ya ru, na kufanya dja, na banange na malene, na banange na ngamiza wandru hula, na banange kasa, kasa, kasa. Mnyezi Mungu etoke mapesa nu, mndru wangu mtembe poni, nga muhula ndeno mtembe poni. Zika zirendwa. Akana mapesa, hafanya mashuhuli, kadjenda hedji, kadja angaliye mafukara, kadja angaliye mamaskini, halafu ngudje yafe djo urenge mapesa udo fanya sinema. Eba nuka, yabo tsi ndjiya nayi kozi. Amba uma wake, yabo tsi ndjiya nayi. Inde mana pvatso mndru ufanya ndrongoo za dini. Akanduka tsiona kana, eke tsina mana pakati tsi fuo, hatuma djo djuwa wende wanifanyiye ze tahlili, wanivuriye djau, wanirende djau. Inde mani ya. Inde mani ya pvatso mndru uhwise za lazimu. Etse tshika duniani yata ndjaparo nda msirini, ndjaparo swali, ndjaparo. Kena nda halafu ndje nife mndru amba ngamwendo mwanifanyiye djau, nindjembe. Bila nsa, ntsonde peponi, amba ngamwendo mwafanye intervention. Comme na riali wo, ino, no mto wo, yende za hembe poni. Ba yo, ça va pas. Ba wo kedja lazima yende mndroni. Na bala kana mali kamdjo, ba, imani kusonda uhedji. Komori, wallahi, billahi. Mndru amba ba inge 90% yaho wa Komori. Ege mndru amba ngufanya ada ungo ndo mbepvoni, atru amba mfanye ada. Ege fanya ada au wende hedji, aka mfanye ada. E dalili ndizo. Haina ule na mapesa kadja paro fikiri hedji, paka isarende ya mndru hazi hata yende. Wendo hedji, wendji Komori wa wandru wasindi wao. Na mdjo mkwe za bure tsazi, namba isa chance, ntsondo au dobale wandru wao. Shaka pvatsi mndru ndo na mapesa Komori ufikiri ndrongoo za hedji. Hewe ni uyo hata mndru atsi hundra robo kume, ala wala ngo da hule, traka djila dje ahuze. Wala ngo andzi ado para alhaji. Duko do hata wende uhedji randzi kwa tsukenda hani ya indwa dji. Hata wamba ngwandru wa hedji, ngwabale uni ya indwa dji. Hari ho udjisa, hari ho djau, djau, djau. Apvo nge, kamuyeleza, batsi bura wandru watsungo ufa wana ina umaskini pvanu. Mndru yatsifiwa ni mwanadamu, mndru atsu watsupa maele na mikate hata. Ngapvo marongo, uda hunu unu kwa fumndru, watsha wandru tangani, na pemba maele wale bawa wala masafarini, iho wanu wangu, watsha uwalemewa, wendru wale bo. Sha iyo majirani ndo wabidi wapiho, owafiwa, wandru wado na mtshomleza, na msubiriye, na mtulilie. Sha ngutsona mndru afiwa nge hula ngutso, pema ele ya bwele dziwa na, mndru hula dziwa, mndru tsindze mbuzi, akwe mapesa no da hule mbuzi, da fanye, wallahi, mndru yafiwa Komori, na mndru ye, ule ngutso kama bale ya mashuhuli. Na mndru ona haya ba wa, fara do nda ye, harumwa zitali ula bo ba hedja, uta, uta, uta. Apvo na nifanye. Basi wandru wadjita harumwa piège piya. Nge, na rire Mnyezi Mungu. Rione ze tabu zidjiriyo, wandru wafao, kapvatsi ushindwa hundru dalao hali, kapvatsi ushindwa asomesa mwana, kapvatsi undro mba indru hali, kapvatsi ushindwa asharje mwenje, kapvatsi mwenje. Azali da rondo wa mabandi, hawatsi omeke harondo wa mabandi, hawatsi asoneleki, harondo wa mabandi, hawatsi ya mamwe, hawarondo wa mabandi, hawatsi omo lopitali, harondo wa mabandi, hawatsi ola duwani. Kwa yapvo kwatsungo uhide ze mali zo nda umnika da ene wana. Watsu sisiri da zarafila na madjaya na madjaliko na masambe basi ntsi yatru ihibwa nini mitulu, sodjo inu ila ndapvi. Kapvatsi mwanadamu mkomori wono haya uke ntsi yangu basi, kapvatsi mwenje, kapvatsi madji. Eya basi. Katika mwafanye piscine na bo, tsanyi kamtsunda madji mwa ela umwa hano bo hambu. Na mwadile piscine. Basi ndizo mwandzi ba. Na mwende mwalinde piscine bo, bana piscine kamdjole da mwela, ngamdjole da mwereke madji muhinu. Hatru katsina madji. Sha ngwa wandru watsime isima watsendo ado dubano ela do tsauha. Na wandru watsi uno madji yanu. Inu peuple ya be alkaba dingo zambwa ni mzuki wangu mdjomba wangu Abi. Abi ya mndri hamba inu peuple ya be alkaba dingo. Inu peuple ya lishambwani bo wa Komori. Allah, itsi wandru wadjuwa izo wandza ho. Wenge apvo, salam tukum. Nake apvo ba, ngedjo wadi, sha ngiyo na tero. Ngedjo wadi, sha ngiyo na tero bo wa Komori. Ntsuka mle. Tsimwambiani, namdjuwe haraka mwende mwarattrape mbapvi za dhahabu za hanyu. Mzitowe meki. Bo wandru walo yapvo. Wao wandru walo yapvo. Watsungo uhibe ze dhahabu za wandru, no rengeza sawo wadjirisa. Farida Mwalimu basi amba katsulibe dhahabu ba itili ya ihiba na bo Laila. E dhahabu ya djana iyo yapvo, ikao bidi wairenge waihuze pvo wandisize. Hau wende wamsezise, Raila na Ziraro wandru wakapvo, Ahmed Abdelatif Tsawa ngwatolwao, na mwende mwavoti Ali Saidi ho usipvo, baina hali kana, wala mi tsodo mwambiani Mvuni, Abamba usipvo, Mbeni. Apvo Ikoni, fundi watru Mohamed Sharif. Wakausomesa yede midji mndru adjo apveka wandzo yende asome dini yadjo kaende haisomo. Ngwadjala umndru rimdjuwao, au karisomo pvwadzima hapviri hende, Sudani hende asome tsena. Na mwende mwatsunguwe mndru mtrawo wedzi wahe midji mihuu iyo. Ba wantsi wandru walona haya. Wantsi wandru walona haya. Sha nge wandru walona haya. Dhahabu yahe mwananyu ho Moroni hama dawe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tsi nyangu, tsi nyangu. Bo Ahmed Abdullah Twi. Bo Bwanayi. Bo Layi. Bo Fari. Karishirwani. Bo aringa bo mwendza shonga tso parwa dini pvahe. Wode dungo baleli fitina uwepve hauwo umeki. Na pvwake mwanadamu pvanu yahisi, yahisi mba ubinadamu bo. Na mndre Mnyezi Mungu pvwake mwanadamu pvanu yahisi bo. E mwenye dhahabu yahe yatsolole yata basi. Sha Mnyezi Mungu e wa haki. Na mdjuheni wandru mlo Ndzuwani na Ngazidja. Azali yatsidja muwani mfuwa. Kamtsina madji, kamtsina mwenje, yadjuhe yabale riali yabaki yende yadje loteli yende wadofa fiyo mbi Maroku. Na hamba mipira, basi karitsina tsi ngeri djende ndera ireprésenter harumwa mipira bo wa Komori. Na mdjuhe mdjiwaniliye mwenshi kibinadamu. Sabu ema jeviye pvao, sabu ema jeviye pvao, ze twabiya warendwao zo hahaya. Mndru fikiri yalama, mndru fikiri yalama kulo shari yarondolwa, ama mbe na mbuzi zarondolwa zenda zavurizwa hahaye kengo no. Iyo itsoka bide mndru erenge passeport ni ba ngarifao pvanu leo. Wandru watsu itsaba yasi aéroport ila pvasa. Kama na kutamba inu ngarifao pia. Ema jeviye namna warendwa, ngotso fikiri mbuzi na magundzi. E namna watsu ngo uone ha Komori. Haina enda iho kutso filme direct anerea. Era ko idja baba ni mwende pvahanu. Idja baba ni mwende pvahanu. Sha salamtukum jamian. Mnyezi Mungu ngutsodjo riauni. Mnyezi Mungu yarehemu wafu wahatru. Mnyezi Mungu yatowe ujinga no ulaba. Mnyezi Mungu yasaidiye mashujaa ne mawatwaniya wa Mwali. Ba wandru mba, za wandru demba twama yaribakisha sho wa Ngazidja no wa Ndzuwani. Ema, surtout ne mapolitiki. Ema fundi Mnyezi Mungu ngutsodjo kauriauni, yaronese za haki, yarisaidiye rizidunge, yaronese za shari, yarisaidiye rizitrawe, karutsuka wale, sha ntsoka handza nimwambiyeni pvanu ya ukana. Basi Azali hangamiza wa Mwali, hangamiza wa Ngazidja, hangamiza wa Ndzuwani, o wandru watso wamba tsi djau, wao ndo wa Mwali. Mnyezi Mungu namuhifadhwini bo wa Mwali. Eka karitsi wa ufanya ndrongo ndjema za hundini ne ko wakati udja nge narirenge si wa Ngazidja no wa Ndzuwani, weritsona mradi, weritsona haya, weritsona mandrongo iritabishao, eka tsi umezi na unafiki na niyambi na izo, wa Mwali wadjiwaniliye wabaki bo, wadjuwa wafanye djaka twariba, o washashisha, ona ushujaa, ona ubinadamu, ona uwatwaniya, ngamwona Mnyezi Mungu, bo wamba kweli Mnyezi Mungu awatukuza. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa minkum. Rikaze dua ya mdzadze hatru ko iyo ndiyo randisa haya. Kapvatsi aéroport, eba ni djeno apvo kapvatsi aéroport. Kapvatsi aéroport iyo, kapvatsi saidi. Mi tsi firaji, mi tsi firi, mi tsi firwa, ke, na pvo ka wandru wakayao, yende mbandru ko wadjibiwa, ono wale mbahitru. Apvo kapvatsi saidi, bo, bo, bo. Pvanu e mwana wa Biden. Ema Biden. Ha, ema Biden andalo la Komori azaya. Iza ya obeseka milliardaire, we mwana wa Joe Biden, ya? Ema Biden. Apvo tsi hali ya, iza beseko djoleli mwana wa, wo imwendza shonga uliyo, wo i Trump. O, tsi hali apvo mwana wa Trump ngudjo ndjiya apvo pvahe yafanye commentaire pvahe. Yanambiye ntsono ba unizo rugo ngizo ndjema. Ya rahami yahangu ndo wa Komori kamili. Waonda unihoza uniyo. Ndo wa Komori kamili, ha? Sha tsi mndru mdzima ukandjeni mwanili.